ครับก็สวัสดีนะครับในนามของบลจ. Aberdeen ประเทศไทยนะครับผมขอต้อนรับลูกค้าผู้ทรงเกียรตินะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนการขายทุกท่านนะครับเข้าสู่สัมมนาออนไลน์ในวันนี้นะครับภายใต้หัวข้อ A New Dawn for Japan Discover Opportunities with Aberdeen Japanese Sustainable Equity Fund นะครับผมภูสุภกรพัฒนวสินนะครับ Manager Wholesale CRM จากบลจ. Aberdeen ประเทศไทยนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับGood morning, everyone, and thank you for joining us. Welcome to today's online seminar, A New Dawn for Japan, Discover Opportunities with Aberdeen Japanese Sustainable Equity Fund, or ABJO, hosted by Aberdeen Asset Management Thailand. Great to be with you. I'm Supakorn Patanawasin from Aberdeen Thailand Wholesale Client Team. It's a pleasure to serve as your moderator for today's session. ครับก็สำหรับในช่วงตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมานะครับผมเมื่อพูดถึงตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยดำเนินอยู่ภายใต้ภาวะเงินฝืดที่ยืดเยื้อและผลตอบแทนโดยรวมเคลื่อนไหวในกรอบที่จำกัดทำให้ตลาดแห่งนี้มักถูกมองข้ามโดยเฉพาะจากนักลงทุนที่เน้นการจับจังหวะในระยะสั้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมากำลังเปลี่ยนมุมมองเดิมๆต่อญี่ปุ่นไปอย่างมีนัยสำคัญครับเราเริ่มเห็นญี่ปุ่นหลุดพ้นจากกรอบเงินฝืดที่กดดันเศรษฐกิจมาอย่างยาวนานและเข้าสู่บริบทใหม่ของเงินเฟ้อเชิงโครงสร้างที่มีเสถียรภาพมากขึ้นท่ามกลางการเติบโตของผลประกอบการภาคธุรกิจที่อยู่ในทิศทางขาขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันบริษัทญี่ปุ่นหลายแห่งกำลังยกระดับมาตรฐานธรรมาภิบาลทั้งการเพิ่มอัตราการจ่ายเงินปันผลการซื้อหุ้นคืนและการเปิดรับบทบาทของผู้ถือหุ้นมากกว่าที่เคยสัญญาณเหล่านี้ไม่ใช่แค่การฟื้นตัวชั่วคราวเท่านั้นแต่กำลังบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่อาจนำไปสู่การประเมินมูลค่าใหม่ของตลาดหุ้นญี่ปุ่นในสายตาของนักลงทุนทั่วโลกสำหรับนักลงทุนไทยนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการกลับมาพิจารณาลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นอีกครั้งในฐานะตลาดพัฒนาแล้วที่ยังมีศักยภาพในการเติบโตในระยะยาวและในวันนี้เรามีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับ2ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนจาก Aberdeen Investments ท่านแรกคือคุณอเล็กซ์ สมิธ Head of Equities Investment Specialists Asia Pacific จากสำนักงาน Aberdeen ที่สิงคโปร์และอีกท่านคือคุณฮิซาชิ อารากาวะ Director and Head of Equities Japan จากสำนักงาน Aberdeen กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นทั้งสองท่านจะมาร่วมแบ่งปันมุมมองว่าเราควรประเมินโอกาสในตลาดหุ้นญี่ปุ่นอย่างไรและกลยุทธ์ของกองทุน Aberdeen Japanese Sustainable Equity Fund หรือ ABJO จะสามารถตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงเชิงบวกนี้ได้อย่างไรครับหากท่านมีคำถามเพิ่มเติมสามารถพิมพ์เข้ามาในช่วงQ&A หรือในแชทได้ตลอดช่วงการสัมมนาและเราจะนำมาพูดคุยในช่วงท้ายครับ For decades, Japanese equity have been shaped by prolonged deflation and subdued returns often overlooked by momentum-driven investors. But in recent years, we have seen a meaningful shift. Japan is gradually emerging from its deflationary environment and entering a new phase of more stable structural inflation.Corporate earnings are improving and governance reforms are accelerating, supported by rising dividends, share buyback, and stronger shareholder engagement. These changes may mark the beginning of a structural re-rating of the Japanese equity market. To help us navigate these developments, we are pleased to be joined today by two experienced voices from Aberdeen Investments. Mr. Alex Smith,Head of Equities Investment Specialists, Asia Pacific based in Singapore, and Mr. Hisashi Arakawa, Director and Head of Equities Japan based in Tokyo. Together, they will help us explore the key drivers behind Japan's evolving equity landscape and how the Aberdeen Japanese Sustainable Equity Fund, or ABJO, is positioned to capture these long-term opportunities.Please feel free to submit your questions through the Q&A box during the session, and we will address them in the discussion at the end. To begin the session, I'm pleased to invite Mr. Alex Smith to share his insights on the current opportunities in the Japanese equity market. Thank you so much, Supakorn. If you can flick forward a couple of slides so I can get going.Thanks. So I'm going to talk you through the outlook for the Japanese equity market, set the table, if you will, and then, of course, you're going to dine on the returns from
fund. There's this Japanese Sustainable Equities Fund, which is how you can benefit from these positive changes that Sapakorn has just referred to. So if we were to summarize the outlook for Japan, we would say we're seeing three aspects of a virtuous circle. Okay, firstly, BOJ regime change with inflation being embedded. Secondly, domestic investment, capital that's invested overseas coming home and investing productively in Japan. And thirdly, TSE reform. All three of these changes are interlinked. That's why it's a circle. Okay, higher rates brings the capital home that's invested overseas, and the TSE makes it more efficient to invest in Japan, makes it better to invest in the equity market, and it's generally making the economy more efficient. This underpins our thesis for Japan, and it's why we're so excited. But a lot of people have been asking us lately, if we go to the next slide, please, Sapakorn, about tariffs as the thing that might derail this. They think of Japan as this export-led economy that's dependent on overseas markets for its GDP growth. Well, actually, we're much less concerned about tariffs. Okay, and we can see why on this slide. So the real impact of tariffs is felt in the auto sector. The vast majority of the impact on profits will be felt there. But and you know, we were underweight autos going into April, into Liberation Day and the declaration of tariffs, and we preferred the more efficient companies in the sector. So Toyota is our preferred pick. And we can see on the right-hand side the differences between different automotive manufacturers in how productive they are and how efficiently they use their inventory. Toyota uses inventory incredibly efficiently. It's a high-quality business that makes it adaptable to tariffs. But what we've actually seen since Liberation Day is far too much negativity be brought into the prices of Japanese exporters in automotives and across the board. It's very difficult to substitute the products that the Japanese offer without really impacting American consumers' wallets. And far too much negative news was priced into autos, and we've used that opportunity to top up. By focusing on quality and by being active, we're actually seeing tariffs as creating an opportunity, while also being investors being far too worried about the actual impact and the extent to which the US can tariff other economies. Hisashi will no doubt talk about some of these opportunities in a second. So if we move on to the next slide, Sapakorn, and the BOJ. So what do we mean about BOJ regime change? Well, the current banker of the BOJ, Uoda, has spoken about rates hitting 1.5%. That is a drastic change from a long period of negative or zero base rates in Japan. That's been the case since the early 2000s. That has now begun to change. Why? Well, inflation has entered Japan. So we can see some headlines about the governors and ex-officials from the Bank of Japan. And we can also see some pictures of a YouTuber here showing how to grow plants indoors to help reduce your food bill, because inflation's become a serious issue in Japan for the first time in a very long time. Now, we've also had questions recently about whether the recent LDP victory of Takeichi will mean that, this change will not take place. She's spoken about low rates and loose fiscal policy. It's unlikely that this direction of travel will change for three reasons. Firstly, her control, if she is confirmed over the government, will be loose. It's a coalition. Any change like this would have to get through numerous political partners. Secondly, the US will push back on any sustained yen weakness. They want a stronger yen. They've made that public. And thirdly, the BOJ is tasked with managing inflation. And as we'll see on the next slide, inflation has become embedded in Japan, thanks, Sapakorn. So we can see here the yen spot on the left-hand side, and then wages. Oh, no, sorry, inflation on the left-hand side, and then wages. So what's happened? Well, Japan has normalized policy as inflation has become embedded. So from 2022, the Japanese government, when inflation really spiked after COVID, the BOJ did not hike rates. That was out of sync with the rest of the world. That brought inflation into Japan, and in response,
we've seen the Shunto wage negotiations agree record increases in 2023 and 2024, and those have continued in 2025. So wages are rising, inflation's embedded, and the BOJ has to respond to that. And if we can go to the next slide, please. What does this mean for the equity market? So we've got here the topics and then the style factors that have driven the market. Now, the Japanese equity market has been rising for a long time, but recently those gains would have been wiped out from 2020 onwards by yen weakness. And what has really led the market in Japan has been value and yield factors. Why is that? Well, because value companies tend to be low-grade exporters. So when the yen falls, that hits their bottom line. You know, they don't have competitiveness. So a weak yen hits their bottom line and their share prices go up. Quality factors have been positive, but they've underperformed value and yield factors. Now, of course, with the BOJ normalizing rates, we can see that changing, and we can see the opportunity for a style reversal. And as the yen rises, typically it's the companies with pricing power that benefit. But at the same time, the domestic economy is looking much healthier. Wages are rising, people have more money in their pockets, so consumer companies in Japan are doing better. And many of these are high quality businesses that we like. So this change in regime is impacting the currency, it's going to strengthen the currency, and it's going to make a new leg of equity increases, but driven by a different portion of the market. And that's the opportunity for rotation that we're seeing. So if we can go to the next slide, please. And what's going to drive the currency? Well, capital flows are very, very important. Okay, so Japanese institutions and Japanese investors, it's estimated they have 25 trillion US dollars invested overseas. I'll say that again. They have 25 trillion invested overseas. The biggest proponents of the yen carry trade, selling yen to benefit from higher rates overseas, have been the Japanese themselves. Now, that money will gradually come home because you can get more attractive rates at home now. But it will happen gradually and underpin a long-term trend. Why? Well, you could see here the chart we're showing how much of overseas government bond markets Japanese investors actually own. They own over 10% of the Australian government bond market and over 10% of the market in the Netherlands, and they're material owners of lots of other overseas bond markets. This is just the tip of the iceberg. These overseas investments are huge, but as they come home, as I say, not only do you get a higher base rate, but you're also getting more attractive equity investments. And that's what we're showing you on the left-hand side. You know, the wage hikes making the domestic economy healthier, and the TSE reforming the equity market to make the equity market more attractive for Japanese investors as well. And if we can shift to the next slide, please, Sipakorn. So what kind of things can you invest in as a Japanese investor? Well, the Japanese economy is actually, although very advanced in some ways, like robotics, it's very behind in other ways. So as an engineering economy, Japan is world leading, but as a services economy, Japan is quite far behind. And this is just showing you IMD World Digital Competitiveness Score. And what it's telling us is Japan is a long way behind in digital competitiveness. So software as a service is barely used in Japan. Japanese companies have traditionally developed their own software internally. Now, that means it's not been updated for a long time. And that may sound glib, but it's the truth. These systems are old. They require a lot of engineers to keep them going, and they can't benefit from the cloud and other updates that the rest of us get continually on our computers. That is changing. So as Japanese capital comes home, it can find a destination in Japanese software development and innovation. And this pocket of innovation, this is just one thing that's changing, but it's a great kind of way to understand the type of things that are going on in Japan. So these legacy systems that I mentioned, this is where all the IT
talent is locked up in Japan. If you're a talented developer in Japan, you'll end up working on in-house systems, ensuring that these legacy mainframes are maintained. But if you invest in software as a service and develop IT consulting and these sorts of things, that talent can be unleashed. And not only that, they're making the labor market more flexible so people can move jobs. So this IT talent can shift around to productive areas. So this is a productivity gain, and there's lots of catching up to be done in Japan. So it's a really exciting time for the domestic economy. Indeed, we've invested in some IT service companies in our fund. If we can move to the next slide, please. Great. So this is showing you the cross holdings in Japan, and they've been declining over time, but they've really started to accelerate in the last 5 years, and the momentum is really with the TSE now. No company in Japan wants to be delisted for inefficient uses of capital and an ROE that's too low. So these companies with lots of cross holdings, the business corporations, for example, within that network, there'll be a parent company that has a lot of cash on its balance sheet. It will own very productive businesses that should be listed separately, and very unproductive businesses that perhaps should be, restructured. By listing out these businesses, you're pushing that capital to move around more efficiently. The more productive areas of these companies will get more investment. They'll increase their earnings. The unproductive areas can be restructured. That is much, much more efficient as an equity market proposition. So this is a big change. The companies are taking it seriously, and the TSE looks like it's past the point of inflection, and people are buying into this change in Japan. If we can go to the next slide, please. One other area that can benefit directly as you as an investor in Japan is the return to shareholders. So rather than all that cash being hoarded, companies are being pushed to pay out dividends and do share buybacks and increase their returns that way. So there's plenty of cash on balance sheets, as I've just mentioned. That is funding dividends, that is funding buybacks. We love to engage with companies in Japan and management teams and push them into action. And we have had some notable successes in doing that, but you can just see how much this has increased over the years. And yet there's still so much cash on balance sheets that there's plenty of room for this income and buyback story to run in Japan. And that's a direct benefit for you as an investor in our Japanese fund. If we can go to the next slide, please. So this is just showing you the earnings growth. Now, yes, we saw a slide of the TOPEX and how well the Japanese markets performed, but earnings are going nowhere. Okay, Japan is set to grow, EPS is set to grow about 10% next year. It can continue to grow like that. The drivers of that growth are structural, the domestic revival, Japanese engineering expertise overseas is in high demand, and valuations are reasonable relative to the earnings growth on offer and relative to other countries. And there's another important element to mention: the Japanese debt overall, because of these big reserves that the government has, because of its strong current account balance sheet, the debt position relative to Europe, relative to the UK, and relative to the US is much less concerning. So overall, you're looking at a market that's reasonably priced, that's growing quickly, that can continue to grow because it's got structural drivers that are underpinning that growth. And on that note, I'll hand over to Hisashi to talk you through the fund and how you can take advantage of these changes. Thank you very much. Okay, thank you very much, Alex, for that comprehensive overview. ก็โดยสรุปนะครับจากมุมมองของคุณอเล็กซ์นะครับก็ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยกำลังเปลี่ยนผ่านอย่างมีนัยสำคัญครับจากประเทศที่เผชิญกับเงินฝืดแล้วก็การเติบโตที่ช้าสู่เศรษฐกิจที่มีการเติบโตภายในที่กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยมี3ปัจจัยหลักเนี่ยที่ทำให้เกิด The New Dawn of Japan นะครับผมเริ่มจากปัจจัยแรกเลยก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนผ่านนโยบายการเงินของธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับหรือว่า BOJ Regime Change นะครับผมหลังจากที่ตัวนโยบายการเงินของญี่ปุ่นเนี่ย
เป็นในลักษณะของการผ่อนคลายนโยบายการเงินมาอย่างยาวนานนะครับธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยก็มีการกลับทิศนโยบายนะครับเพื่อจัดการกับเงินเฟ้อที่กลับมาอย่างชัดเจนนะครับส่วนค่าจ้างเฉลี่ยในประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นเร็วที่สุดในรอบกว่า30ปีนะครับแรงงานเริ่มเปลี่ยนงานมากขึ้นตลาดแรงงานเนี่ยกลับมามีพลวัตอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งหมดเนี่ยสะท้อนนะครับว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยกลับสู่ภาวะปกตินะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของวัฏจักรเศรษฐกิจใหม่ครับที่มีการเติบโตภายในประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นเรื่องของดีมานด์นะครับในฝั่งคอนซัมชันเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับนอกจากนี้ครับการฟื้นตัวนะครับของวัฏจักรการลงทุนภายในประเทศนะครับหรือว่า domestic investment cycle เนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิด the new dawn of Japan นะครับโดยตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับนักลงทุนญี่ปุ่นเนี่ยถือครองสินทรัพย์ต่างประเทศจำนวนมากครับเช่นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐแล้วก็สินทรัพย์ทั่วโลกแต่เมื่ออัตราดอกเบี้ยในประเทศเนี่ยเริ่มปรับตัวสูงขึ้นกระแสเงินทุนต่างชาตินะครับกระแสเงินทุนของคนญี่ปุ่นเองที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยเริ่มที่จะไหลกลับเข้าสู่ประเทศมากขึ้นครับนำไปสู่การลงทุนภายในประเทศที่เพิ่มขึ้นซึ่งเอื้อต่อการเติบโตแล้วก็เพิ่มกำไรให้กับภาคธุรกิจด้วยเงินทุนที่ไหลกลับนะครับก็ยังช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในประเทศอีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับและปัจจัยสุดท้ายครับก็คือเรื่องของการปฏิรูปตลาดทุนนะครับหรือว่า Equity Market Reform นะครับตลาดหลักทรัพย์โตเกียวนะครับหรือว่าโตเกียว Stock Exchange เนี่ยมีการออกนโยบายนะครับลดการถือหุ้นไขว้หรือว่า cross holding ของบริษัทจดทะเบียนครับแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของธรรมาภิบาลให้กับบริษัทจดทะเบียนเนี่ยในญี่ปุ่นครับมีความโปร่งใสมากขึ้นโดยเน้นการสร้างผลตอบแทนที่ชัดเจนให้กับผู้ถือหุ้นบริษัทต่างๆครับเริ่มนำเงินสดที่มีอยู่เนี่ยกลับมาเพิ่มมูลค่าให้กับผู้ถือหุ้นเช่นการจ่ายปันผลการซื้อหุ้นคืนแล้วก็มีการเปิดรับบทบาทผู้ถือหุ้นมากขึ้นในการกำกับดูแลนะครับผมซึ่งผลลัพธ์เนี่ยก็คือตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่โปร่งใสแล้วก็น่าลงทุนมากขึ้นในสายตานักลงทุนต่างชาติครับส่วนประเด็นเรื่องของการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าของสหรัฐเนี่ยครับข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่นเนี่ยหรือว่า US Japan Trade Deal เนี่ยก็ช่วยลดแรงกดดันจากภาษีนำเข้าที่สูงต่อหุ้นต่อกลุ่มผู้ผลิตรถยนต์นะครับผมขณะที่บริษัทผู้ผลิตรถยนต์หลายรายนะครับได้มีการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและลดระดับสินค้าคงคลังนะครับเพื่อควบคุมความเสี่ยงด้านต้นทุนนะครับเช่นโตโยต้าเนี่ยถ้าดูจากสไลด์นะครับจะเห็นได้ว่ามีจำนวนวันคงค้างสินค้าคงเหลือโดยเฉลี่ยเนี่ยเพียง23วันเท่านั้นนะครับเทียบกับค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมที่46วันสะท้อนถึงประสิทธิภาพในการจัดการห่วงโซ่อุปทานที่เหนือกว่าคู่แข่งระดับโลกครับส่วนมุมมองด้าน valuation เนี่ยคุณอเล็กซ์ครับก็ให้มุมมองไว้นะครับว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นณปัจจุบันเนี่ยซื้อขายที่ระดับมูลค่าที่น่าสนใจก็คือมี attractive valuation เมื่อเทียบกับตลาดอื่นๆโดยดัชนีโทปิกครับมีค่า forward PE เนี่ยราวๆ16เท่าเทียบกับอัตราการเติบโตของกำไรต่อหุ้นที่ราว 10% นะครับเราก็จะเห็นว่าการปรับตัวขึ้นของตลาดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมาจากการเติบโตของผลประกอบการจริงของบริษัทจดทะเบียนและการซื้อหุ้นคืนของบริษัทที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยยังไม่ถือว่าเป็น re-rating story นะครับถามว่าก็คือหมายถึงว่าราคาหุ้นเนี่ยยังไม่ได้ปรับตัวขึ้นเพราะนักลงทุนยอมจ่าย multiple ที่สูงขึ้นแต่เป็นเพราะผลกำไรแล้วก็ผลตอบแทนจริงของบริษัทที่เติบโตต่อเนื่องนะครับอย่างไรก็ดีครับอย่างที่คุณอเล็กซ์เนี่ยได้พูดไว้นะครับว่านักลงทุนญี่ปุ่นนะครับมีสินทรัพย์ในต่างประเทศอย่างมากเลยนะครับก็คือ$25 trillion นะครับผมถ้าสินทรัพย์ในต่างประเทศเนี่ยเริ่มไหลกลับเข้ามาในประเทศเนี่ยจะเป็นแรงหนุนสำคัญนะครับที่ช่วยยกระดับมูลค่าตลาดหรือว่า valuation ของหุ้นญี่ปุ่นในอนาคตครับNow ครับ let's hand on over to Hisashi to walk us through the fund strategy and portfolio positioning. So I'd like to start by sharing that Japan is ripe for investment opportunities right now. In the AI space, from the left, you'll find that the global number one chip making companies, many of them are based in Japan. Energy transition is another area of interest.With the rise in data centers, renewable power stations around the world, we see demand for made in Japan power equipment around the world. Deglobalization is another area of interest in the sense that just like we're seeing with US-China trade tensions rising, we see that this type of trade tensions lead to onshoring, supply chain diversification, and this lifts demand for made in Japan machinery around the world, and these machinery that go into manufacturing plants around the world. On the right, what Alex mentioned earlier, we're seeing inflation in Japan kicking in finally, and this is leading to opportunities in domestic Japan for many of our holdings.
Japan, the domestic Japan was a mature market, but now this is turning to growth market with this signs of inflation kicking in. Next slide, please. But in each of these cases, it's very important that we identify companies that have high quality, well-run management teams that we can invest in over the long term. So we look for well-run companies with management teams that we can trust, management teams that can adapt to ever-changing operating environment, and management teams that have regards for ESG, and they take care of minority shareholders like us. And we look for companies with competitive advantage that can be sustained, and the balance sheet and ability to reinvest cash flow back into the business to contain that advantage over the peers and really maintain that moat over the long term. Many of these are qualitative in nature, and you see on the next slide that it's very important that it goes through any new idea, goes through a rigorous peer review process. So what happens whenever there's a new idea is that it goes through a rigorous team debate, and only the best ideas make it to the portfolio. And because quality, for assessments of quality, it's very important that we leverage on the diversity within the team, different views within the team, to make sure that we are comfortable with the stock we are buying. The input is not just from within the Tokyo team, but also other teams within the group. You'll see on the next slide that we have over 110 analysts and fund managers around the world with whom we share a common research platform. So what this means is that we have real-time access to what's happening in each supply chain. And as you can imagine, Japanese companies are global in nature, so it's very important we understand what's happening real-time in each market. And we have daily exchange of information with many of these teams, and that allows us to form better investment views and assess quality of each companies. And just to give you an example, on the next slide, it helps us in times of sell-off or when market is overly concerned about something. So this stock Advantest is a global leader in testers that are used in advanced semiconductors. And the stock fell early in the year sharply on the back of concern that AI investments are slow. But we gathered views from different teams across the world to come to the conclusion that, in fact, AI investments weren't slowing. So it was an opportunity for us to top up, and the stock has actually more than doubled since then. Next slide, please. We also believe that Japan remains a market with ample opportunities for alpha generation. This is due to the poorly understood market resulting from lack of coverage. So you see on the left-hand side, topic Tokyo Stock Exchange, first section topics, just under half of stocks are not covered by any analyst at all. And this is a sharp contrast to US market on the right, which has good coverage across market gap. And we find that this tends to be the case, especially as you go down the market cap, mid caps, small caps. We tend to see that there are often alpha generation opportunities from market inefficiency. So if you could go to the next slide, please. This stock, Ryohin Keikaku, the operator of Muji stores around the world, we invested in this stock late last year with the view that we started to see change in the stores. What we saw was the layers was changing, the products on offer were changing, and the diversity of traffic as well. And this was translating into better sales numbers. But at that time, the market was still skeptical about the change we are seeing. And we became more comfortable after seeing the top managing teams of the company. And we came to the conclusion that
there was real willingness to change within the company. So this has been a good investment for us, and we continue to find opportunities like this arising from lack of coverage and market inefficiency. But it's not just about new ideas. It's about what we do with our investments after we initiate the stock. So if you go to the next slide, one thing that we've been spending a lot of time on lately is active engagement. We believe that it's very important for us to engage with companies, not just to lower risk for the portfolio, but also to as a way to unlock opportunities and generate alpha for the funds. So as part of our regular conversation with companies, we discuss a broad range of topics from capital allocation, board diversity to disclosure. And it's a good time to do so. As Alex mentioned earlier, regulators are actually pushing companies to improve and raise valuations. And so what's happening right now is companies are actually coming to us and asking questions such as, how can we do better? How can we do better to improve communication with market and improve the variations? And a good example of this on the next slide, please, is NEC. So NEC is one of the leading IT service companies in Japan. We've invested in this company since around 2020. So at that time, the stock was trading at 10 times PE, and we believed that there was an issue with how they communicate with the market, their disclosure. So we started off asking them to improve on disclosure, simplifying disclosure, and really helping investors understand their long-term opportunities. And then we talked about diversity, bringing more diversity in the board, bringing outside views. And what this led to is we're looking at portfolios. So they divested non-core assets and used that to buy back shares, improve shareholder returns. And now they're more focused on ROE and really making the portfolio better. So what we see right now is actually the company and the management teams have seen that they're able to drive change. And when they drive change, it gets rewarded by the market. So right now, without us necessarily engaging, they're always looking to do better. And of course, we continue to engage the company on topics such as cross shareholdings. But it's what we've seen is that once the management team shows the willingness to change, it really does drive change and leads to re-rating the company. And so this company remains a top 10 holding for us. So where does this bring us in terms of our performance? So you could go to slide, next slide on performance summary. So as Alex mentioned earlier, you see here that 3 years between 2021 and 2023 were quite tough for us in terms of factor headwinds. So during this time, market was really led by low quality stocks that benefit from weakening yen, rising commodity prices. So it's very driven by macro factors. But coming into 2024 and this year, we've seen those tailwinds turn into headwinds turn into tailwinds, in the sense that some of that sharp weakening yen is done, and also some adjustment in terms of peaking in terms of commodity prices as well. And now the market is, we believe, more focused on quality companies, sustainable growth and quality, and that's a tailwind for us. So this year we, as of in August, we're ahead of the benchmark by 5%. And you see on the next slide for ABJO that our short-term performance, improvement in short-term performance has led to improvement in some of the long-term numbers, and we this has helped our performance ahead of peers. So if you could turn to slide 27, this is where we are positioned right now. Top 10 holdings. What you see here is that many of the top 10 holdings are
global #1 companies, very known names like Sony, Hitachi, but also beneficiaries of some of the underlying trends we talked about earlier, such as domestic inflation. So Mitsubishi UFJ, the largest mega bank in Japan, Tokyo Marine Holdings, PNC Insurer, and also Pan Pacific International, which is the operator of Don Don Donki stores. In the AIDC supply chain, many interesting stocks such as Hitachi, the power grids maker, Sumitomo Electric that makes these optical components for data centers, and also stocks like Advantest we talked about earlier. Because of our bottom-up approach, you see on the next slide that our positioning is quite different from the benchmark. And we are overweight in areas such as consumer discretionary, IT materials, areas in which Japanese companies have a competitive advantage globally. Stocks like Sony, Toyota, Tokyo Electron, Hitachi. And I'd just like to end by talking about, summarize my talking about outlook on the next slide. So right now in domestic Japan, which is significant for many of the large Japanese holdings, we are seeing signs of growth on the back of inflation. In terms of exporters, yes, we need to watch US-China trade tensions and the global macro, but what we find in times of uncertainty like this is quality companies fare better. And we've seen this in the past as well, because they are run by management teams with track record, management teams that can adapt to changes. And we trust in the management teams to be able to drive businesses depending on the outcome of some of the global changes we see. So, and also with the tailwind we start to see for quality, we believe that the portfolio is well positioned for changes ahead. So I'd like to conclude there. Thank you. ก็เดี๋ยวขออนุญาตสรุปนะครับในมุมมองคุณฮิซาชินะครับเกี่ยวกับเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนของกองทุน Aberdeen CRM Japanese Sustainable Equity Fund นะครับหรือเป็น Master Fund ของตัวกองทุน ABJO นะครับก็ทีมผู้จัดการกองทุนของเราครับก็มีแนวทางที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับก็คือการมุ่งลงทุนในบริษัทญี่ปุ่นที่มีคุณภาพสูงและมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับเราเริ่มต้นจากการวิเคราะห์เชิงอุตสาหกรรมนะครับก่อนจะคัดเลือกเฉพาะบริษัทที่มีข้อได้เปรียบทางการแข่งขันที่ยั่งยืนนะครับมีงบดุลที่แข็งแกร่งนะครับผมแล้วก็มีทีมบริหารที่รู้จักนำกำไรนะครับกลับไปลงทุนต่อยอดธุรกิจได้อย่างมีวินัยครับสิ่งที่ทำให้กองทุนนี้แตกต่างครับคือเราไม่ได้มองแค่ตัวเลขหรือว่าผลประกอบการดีในวันนี้นะครับแต่ว่าเรามองลึกซึ้งนะครับถึงคุณภาพผู้บริหารว่ามีประวัติการจัดสรรเงินทุนที่ดีหรือไม่นะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับ ESG มากแค่ไหนนะครับก่อนเข้าลงทุนในแต่ละบริษัทครับทางทีมเนี่ยจะจัดทำ stock note นะครับผมเป็นการวิเคราะห์เชิงลึกทางด้านคุณภาพและปริมาณนะครับผมจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่ขั้นตอน peer review ภายในทีมนะครับซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างนักวิเคราะห์ทั่วภูมิภาคครับเพื่อให้มั่นใจได้ว่าทุกการตัดสินใจทุกครั้งนะครับจะถูกผ่านการกลั่นกรองอย่างรอบด้านนะครับผมเพราะว่าในตลาดญี่ปุ่นครับมีหุ้นกว่าครึ่งหนึ่งนะครับที่ไม่ได้มีนักวิเคราะห์ติดตามเลยนะครับการมีทีมวิจัยภายในที่แข็งแกร่งนะครับจึงเป็นข้อได้เปรียบเชิงโครงสร้างของทาง Aberdeen Investments นะครับนอกจากนี้ครับด้วยการที่ Aberdeen Investments ครับมีเครือข่ายนักวิเคราะห์กว่า110คนทั่วโลกนะครับที่ใช้แพลตฟอร์มวิจัยร่วมกันแบบเรียลไทม์นะครับทำให้เรามีภาพที่ครบกว่าแล้วก็เร็วกว่านะครับโดยเฉพาะบริษัทญี่ปุ่นที่มีรายได้มากกว่าครึ่งนะครับจากต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota หรือว่า Sony ครับซึ่งต้องอาศัยมุมมองระดับโลกในการวิเคราะห์อย่างแท้จริงครับตัวอย่างเช่นเมื่อต้นปีครับตลาดทั่วโลกเนี่ยครับกังวลว่าการลงทุนด้าน AI จะมีการชะลอตัวลงนะครับทำให้ราคาหุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมีการปรับตัวลงมาแรงนะครับแต่ว่าทีมญี่ปุ่นของเราเนี่ยผู้จัดการกองทุนเนี่ยมีการตรวจสอบข้อมูลจากนักวิเคราะห์ในจีนไต้หวันสิงคโปร์ยุโรปแล้วก็สหรัฐครับก็พบว่าการลงทุนใน AI เนี่ยยังคงเร่งตัวขึ้นนะครับซึ่งเป็นโอกาสการเข้าซื้อหุ้นของทางฟันเมเจอร์ครับในจังหวะที่ตลาดกังวลและผลตอบแทนของหุ้นกลุ่มนี้ต่อมาก็ปรับตัวขึ้นมากกว่าเท่าตัวครับอีกจุดหนึ่งที่เรามีความ
ภูมิใจนะครับก็คือเรื่องของการที่เรามีส่วนร่วมกับบริษัทหรือว่า engagement นะครับเราทำงานใกล้ชิดกับผู้บริหารบริษัทญี่ปุ่นครับเพื่อผลักดันให้พวกเขาเนี่ยมีการเพิ่มมูลค่ากิจการปรับโครงสร้างบอร์ดแล้วก็สื่อสารกับตลาดอย่างโปร่งใสมากยิ่งขึ้นครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือวันนี้ผู้บริหารญี่ปุ่นจำนวนมากเนี่ยเริ่มเข้าหานักลงทุนเพื่อขอคำแนะนำว่าจะทำอย่างไรให้บริษัทมีมูลค่าเพิ่มขึ้นและนี่คือการเปลี่ยนแปลงเชิงวัฒนธรรมครั้งใหญ่ขององค์กรญี่ปุ่นครับซึ่งเราเนี่ยก็เชื่อว่าจะสร้างคุณค่าให้กับอย่างยั่งยืนให้กับนักลงทุนระยะยาวครับตัวอย่างบริษัทนะครับที่เราได้ยกมาในวันนี้ครับก็อย่างเช่นมูจินะครับหรือว่าเรียวฮินเคกากุนะครับผมซึ่งได้ประโยชน์จากการบริโภคของคนรุ่นใหม่ครับที่มีกำลังซื้อมากขึ้นนอกจากนี้ครับสินค้าคุณภาพดีราคาคุ้มค่าเนี่ยก็ช่วยตอบโจทย์นะครับในช่วงที่สภาพเศรษฐกิจเนี่ยเผชิญกับเงินเฟ้อนะครับ Advantage นะครับผมซึ่งเป็นผู้นำเครื่องทดสอบชิป AI นะครับเราก็มองเห็นโอกาสเข้าซื้อในช่วงที่ตลาดมีความกังวลนะครับแล้วก็สร้างผลตอบแทนที่สูงหลังจากที่ตลาดกลับมามั่นใจในกลุ่ม AI ครั้งหนึ่งนะครับ NEC นะครับก็เป็นบริษัทที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับในการปรับโครงสร้างบอร์ดนะครับเพิ่มธรรมาภิบาลแล้วก็สร้างมูลค่าให้กับผู้ถือหุ้นนะครับจนมูลค่าบริษัทเนี่ยก็เติบโตขึ้นมากกว่าเท่าตัวในไม่กี่ปีนะครับถ้าดูจากภาพรวมของพอร์ตโฟลิโอตอนนี้นะครับดู10อันดับหุ้นหลักที่ถืออยู่นะครับก็จะเห็นว่าแต่ละตัวเนี่ยครับสะท้อนโอกาสการเติบโตเชิงโครงสร้างของญี่ปุ่นเนี่ยอย่างแท้จริงนะครับเราเนี่ยเน้นลงทุนในบริษัทที่มีอยู่ในจุดแข็งของเศรษฐกิจญี่ปุ่นครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสถาบันการเงินนะครับอย่าง Mitsubishi UFJ นะครับหรือว่าโตเกียวมารีนนะครับซึ่งได้ประโยชน์จากภาวะเงินเฟ้อแล้วก็การปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับกลุ่มค้าปลีกนะครับและการบริโภคอย่าง Pan Pacific International นะครับซึ่ง Pan Pacific เนี่ยเป็นเจ้าของห้างดองกี้นะครับดองกีโฮเต้นะครับผมซึ่งได้แรงหนุนจากทั้งการบริโภคในประเทศที่แข็งแรงมากขึ้นแล้วก็การท่องเที่ยวในญี่ปุ่นเนี่ยที่กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมถึงหุ้นในห่วงโซ่อุปทาน AI นะครับเช่นฮิตาชินะครับผมซึ่งดูเรื่องของระบบโครงสร้างพื้นฐานไฟฟ้านะครับ Advantage ที่บอกไปนะครับก็คือเป็นผู้ผลิตเครื่องทดสอบชิปนะครับแล้วก็ซูมิโตโมอิเล็กทริกนะครับผมซึ่งผลิตอุปกรณ์ใยแก้วนำแสงสำหรับกลุ่ม Data Center นะครับถ้าดูในระดับเซกเตอร์เนี่ยก็จะเห็นว่าพอร์ตของเราเนี่ยก็ยังคงแตกต่างจากดัชนีครับเพราะเราเนี่ยใช้วิธี bottom up นะครับหรือว่ามองหาบริษัทญี่ปุ่นที่มีความได้เปรียบในเชิงโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์การปรับเข้าสู่ดิจิทัลอุตสาหกรรมยานยนต์หรือว่าแบรนด์ผู้บริโภคระดับโลกอย่างดองกิโฮเต้นะครับผมทั้งหมดเนี้ยสะท้อนให้เห็นนะครับจุดยืนของกองทุนที่ชัดเจนก็คือเรามุ่งสร้างผลตอบแทนระยะยาวนะครับจากการเปลี่ยนผ่านเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจญี่ปุ่นครับด้วยการลงทุนในบริษัทที่มีคุณภาพอย่างแท้จริงครับก็ต่อมานะครับจะเป็นในช่วง Q&A นะครับผมก็คำถามแรกนะครับขออนุญาตนำถามนะครับผมเนื่องจากเป็นประเด็นที่หลายคนเนี่ยให้ความสนใจอย่างมากในตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองของญี่ปุ่นนะครับlet's talk about Japanese political regime for now. So Hisashi, if Sanae Takaichi is confirmed as Japan's next prime minister by the Diet on October 15, what could be the potential implications for Japan economy and equity market? I think one thing that we've seen is that during the the ruling party LDP campaign, is that the Takaichi has talked a lot about the need for fiscal stimulus, and this is why the market rallied after she won the leadership contest, and of course there's a possibility that the opposition parties elect a new PM if they come together, as someone pointed out in the chat box. That is still a possibility, but I think the commonality between all these parties is that they are quite keen on fiscal stimulus to lead Japan's growth of domestic Japan. So that is on the stimulus front. I think everyone is in the same direction, and we are likely to see the policy moves in that direction. But as for the we should talk about the individual policies and if there will be drastic changes to current policies. I think it's unlikely in the near term, in the sense that for each bill, all these parties need to gather, and these are all minority parties now. So it actually makes it difficult to bring about drastic changes. And that actually brings about stability in the sense that we are likely to see continuation of what we've seen. I appreciate your thought, Hisashi. That was very insightful. ก็
พูดถึงนะครับก็มุมมองคุณฮิซาชินะครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่คุณซานาเอะทาคาอิชินะครับได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปจริงๆนะครับผมก็มุมมองโดยรวมนะครับก็ถือว่ายังเป็นบวกต่อเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าแนวทางนโยบายของคุณซานาเอะเนี่ยก็ยังคงเน้นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศนะครับหรือว่า fiscal stimulus นะครับแล้วก็สนับสนุนการลงทุนในอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเซมิคอนดักเตอร์ปัญญาประดิษฐ์แล้วก็เทคโนโลยีสุขภาพขั้นสูงครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแรงส่งสำคัญนะครับให้กับบริษัทญี่ปุ่นขนาดใหญ่ในประเทศนะครับในกรณีที่ฝ่ายค้านเนี่ยรวมตัวตั้งรัฐบาลผสมนะครับก็มีแนวโน้มครับที่จะเดินหน้านโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าทุกฝ่ายเนี่ยเห็นตรงกันในเรื่องของการจัดการค่าครองชีพแล้วก็เงินเฟ้อนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยทางทีมฟันเมเจอร์ครับก็มองว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดใดนะครับทิศทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังคงเป็นบวกต่อเนื่องและแม้ว่าพอร์ตของเราเนี่ยไม่ได้พึ่งพานโยบายรัฐบาลโดยตรงนะครับแต่ว่าการมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็จะช่วยยิ่งหนุนให้ผลประกอบการแล้วก็มูลค่าญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นในระยะถัดไปครับ Now let's move to on the second question for Alex. From your perspective as an investment specialist, what are the key differentiators of the Aberdeen SICAV Fund Japanese Sustainable Equity Fund compared to other Japan-focused fund in the market? Thanks, Supercorn. So there's three types of large cap funds in Japan and three peer groups. There's the value peer group that's done very, very well in recent years and struggled previously. There's the core peer group and there's the growth peer group, which has struggled since 2021. The core peer group is a blend of growth and value. Now, we are in the growth peer group as a quality manager, but as a quality approach, we're relatively unique in Japan. So we're focused on large caps generally, although we use some mid caps, but on stable earnings, durable moats, strong competitive advantages and good management teams. And that's a bit different to value stocks where perhaps you're looking for a re-rating, or growth stocks where you might be looking for an idea to come to fruition via innovation or something like that. We want stable earnings growth. And in this environment, which is a febrile time, we say in the UK, which means there's a lot of change going on. There's a lot of change in the global economy. There's pressure from the US. That focus on stability, durability, and particularly pricing power should set our portfolio up nicely to navigate this opportunity set and to navigate things like tariffs. And that's a bit different to value funds, value strategies where companies might lack durability and pricing power, or growth stocks where investment cases might be a bit riskier and priced into the future. And I would just also add these changes that we're seeing in Japan are opening up the universe. So we're seeing, potentially some companies we would have excluded in the past meeting our quality criteria. Either they've come out of conglomerates and been listed, or they've reformed their capital structure and are now sufficiently efficient for us to invest in. It's a good time to be looking at quality defensive businesses in Japan. ก็เดี๋ยวสรุปคำตอบคุณอเล็กซ์นะครับก็คือในยูนิเวอร์สของกองทุนหุ้นญี่ปุ่นโดยทั่วไปครับเราจะพบกองทุนเนี่ย3ประเภทหลักๆนะครับได้แก่กองทุนเติบโตหรือว่า growth นะครับกองทุนหุ้นคุณค่านะครับหรือว่า value แล้วก็กองทุนผสมที่เป็น core นะครับทั้ง growth แล้วก็ value นะครับแต่ว่าสำหรับกองทุน ABJO นะครับเราไม่ได้จำกัดตัวเองอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับเพราะว่าแนวทางของเราเนี่ยก็คือมุ่งเน้นเรื่องของคุณภาพของบริษัทเป็นหลักครับซึ่งเป็นแนวทางที่แตกต่างจากกองทุนอื่นๆในตลาดนะครับแม้ว่าเราเนี่ยจะถูกจัดในหมวดหมู่เดียวกับกองทุนอื่นๆบน Morningstar แต่ว่าภาพรวมแล้วเนี่ยเราค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของหลักเกณฑ์การคัดเลือกนะครับหุ้นที่เราคัดเลือกเข้ามาในพอร์ตเนี่ยต้องเป็นบริษัทที่มีกำไรสม่ำเสมอนะครับ consistent earnings นะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่มีความได้เปรียบในการแข่งขันระยะยาวนะครับแล้วก็มีทีมบริหารนะครับที่มีคุณภาพนะครับในช่วงที่เศรษฐกิจโลกณปัจจุบันนะครับเราจะเห็นว่าอยู่ในช่วงที่เกิดการเปลี่ยนผ่านมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับเราเชื่อมั่นนะครับว่าบริษัทที่มีคุณภาพสูงเนี่ยจะสามารถรับมือกับความไม่แน่นอนได้ดีกว่าตัวอย่างเช่นหุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ที่อยู่ในพอร์ตของเราเนี่ยก็มีอำนาจในการตั้งราคาสินค้าหรือว่า pricing power นะครับซึ่งจะช่วยลดผลกระทบจากภาษีนำเข้านะครับแล้วก็ความตึงเครียดทางการค้าได้นอกจากนี้ครับในบริบทนะครับที่ค่าเงินเยนเนี่ย
อาจจะมีแนวโน้มที่แข็งค่าขึ้นได้นะครับผมแล้วก็เศรษฐกิจภายในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่กำลังฟื้นตัวนะครับแนวทางการลงทุนของเราเนี่ยค่อนข้างจะผสมผสานนะครับมีทั้งในส่วนของผู้นำด้านการส่งออกนะครับแล้วก็ผู้นำในประเทศนะครับหรือว่า domestic leader นะครับซึ่งจะช่วยให้กองทุนเนี่ยสามารถปรับตัวแล้วก็สร้างผลตอบแทนได้ดีในทุกสภาพแวดล้อมครับก็ขออนุญาตนะครับถามคำถามจากทางบ้านกันบ้างนะครับผมโดยอันนี้อาจจะเป็นคำถามสุดท้ายนะครับผมสำหรับการสัมมนาในวันนี้นะครับ so can I ask Alex about the question from our guest Japan has been losing competitiveness in the automobile sector with recent developments pointing to potential price cut in the industry. In your view, how significant could be impact? Could the impact be on the overall EPS outlook for the Japanese equity market? Yeah, thanks. Maybe I'll start, and then perhaps Hisashi, who's the real expert in these matters, can add some detail. But look, it's true. The Chinese automakers are a serious threat. They're a serious threat to the EU, which relies on its auto industry for its, positive external export balance. And they are a threat to the Japanese automakers, who are the other very large, efficient automakers in the world. There are a few reasons why Japan might fare a bit better. Okay. One of the reasons is Japan leads in hybrids. So Toyota has a very, very strong franchise in hybrids. And if you think about electric vehicles and electric vehicle infrastructure, it's a lot further ahead in China than anywhere else in the world. And by a lot, I mean multiples, 5, 6 times, 10 times further ahead in China than other countries. And if you think about, say, the United States, a big export market for Toyota, or even Indonesia, another big export market for Toyota, these are not places that are that easy to put up electric vehicle infrastructure, right? They are very, some of the terrain in the United States is quite hostile, the same in Indonesia, or it's very, very large in the case of the United States. So it's not so easy to substitute some of the engineering expertise of a company like Toyota, particularly in hybrids, which might well form a part of the overall mix of more environmentally friendly vehicles going forwards. But I'll hand over to Hisashi, who can comment on how this will impact the wider equity market and anything else about the auto. Sure. So as you rightly mentioned, it's actually an opportunity for Japan and Japanese OEMs, but we need to, from a stock picking perspective, we are very careful about picking the right ones, because it's true that the likes of Nissan, which was more exposed to EV, which led to competition with China, we don't invest in those because of the view that there are quality concerns. Whereas Toyota has actually continued to do well. So if you look at the US sales numbers, they continue to see double-digit growth in terms of car sales in the US. And it's areas like hybrids that continue to do well. And if you look at the hybrids, you find that actually the inventory is extremely low, about 3 or 4 days. And there's just not enough. There's such strong demand, but not enough supply. And this has led to very low incentive levels as well. And it's very difficult for peers to suddenly enter the hybrid supply chain, because it's basically a combination of motors and engines, and there needs to be a fine combination of which ones use. So if you're going down the hill, you use the motors, and you as you're going down the hill, you charge the motors, and then if you're going up, you put there needs to be a very fine balance, and it's extremely difficult to do this fine control. And this technology has been developed over the years. I mean, they first came up with hybrids in 1997, so they have the advantage. And in times like this, when people care more about fuel economy, how much gasoline prices they're paying, the residual value of cars, companies like Toyota really stand out. So we believe that they'll be the winners in this environment. But of course, in the non-Toyota supply chain, which we are more concerned, which we're more careful about,
It's about so right now for the overall market, if you look at MSCI Japan, the benchmark, around 8% is autos and components, half of which is Toyota. So so other half, the 4% is non-Toyota supply chain, and those will be affected. But we are underweight in that non-Toyota supply chain. Thank you. Thank you very much Hisashi and Alex ก็สำหรับคำถามนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรม EV นะครับที่ทั้งคุณ Hisashi แล้วก็ Alex เนี่ยก็ได้พูดถึงนะครับก็คือเราก็เห็นนะครับว่าตลาด EV ณปัจจุบันนะครับเราเห็นการรุกคืบเข้ามานะครับทุ่มตลาดของทางฝั่ง EV ประเทศจีนนะครับผมแล้วก็สร้างผลกระทบต่ออุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยทั่วโลกนะครับผมแต่สำหรับตัวอุตสาหกรรมยานยนต์ของญี่ปุ่นนะครับแน่นอนเพราะว่าผู้นำอย่างโตโยต้าเนี่ยเขาก็มีจุดแข็งของเขานะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์ที่ในส่วนของรถยนต์ประเภทไฮบริดนะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าหลายประเทศเนี่ยที่เป็นประเทศใช้รถยนต์ขนาดใหญ่นะครับทั้งฝั่ง US แล้วก็หรืออินโดนีเซียนะครับก็เป็นประเทศที่มีเรื่องของต้องใช้เวลานะครับในเรื่องของการพัฒนาตัว EV infrastructure นะครับผมดังนั้นเนี่ยก็ยากครับที่จะหาคนที่มาเป็นผู้นำแทน Toyota ได้นะครับในฝั่งของ EV นะครับส่วนคุณฮิซาชิเนี่ยเขาให้มุมมองที่น่าสนใจครับในเรื่องของ stock picking นะครับหรือว่าแน่นอนครับว่าฟันเมเจอร์ของเราเนี่ยก็ใช้กลยุทธ์ bottom up นะครับในการวิเคราะห์หุ้นนะครับแน่นอนครับว่ากลุ่มยานยนต์เนี่ยปัจจัยที่เขาวิเคราะห์เนี่ยในเรื่องของเน้น quality เนี่ยทำให้เขาเนี่ยมีการหลีกเลี่ยงหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์บางบริษัทนะครับที่เขามองว่าไม่ได้เข้าเกณฑ์ quality อย่างเช่นนิสสันนะครับซึ่งนิสสันเนี่ยก็มีรถที่เป็น EV นะครับแล้วก็บุกเข้าไปในตลาดจีนอันนี้ก็เป็นมุมมองของทางฟันเมเจอร์ของเราที่มีการระมัดระวังในการลงทุนในบางบริษัทนะครับแต่มุมมองโตโยต้าเนี่ยเขาก็มองว่าเรื่องของไฮบริดเนี่ยก็ยังคงเป็นผู้นำนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ thank you very much Hisashi and Alex นะครับ for sharing you valuable insight today I believe everyone really sense of positive transformation that is taking place in Japan from macroeconomic policy shift to real structural change at the corporate level. It's a truly an exciting time for investors and we at Aberdeen too proud to be part of its new dawn of Japan. On behalf of Aberdeen Thailand team, I would like to thank you all of you for joining us today. We hope today's session has provided useful perspective and help build confidence in Japan's long-term potential. If you have any further questions, please feel free to reach out to our team. We will be happy to share more information about the fund and our latest insight. Thank you once again for your time and participation, and we look forward to seeing you again in our next session. ก็สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณนะครับคุณฮิซาชิแล้วก็คุณอเล็กซ์นะครับผมสำหรับมุมมองเชิงลึกแล้วก็เรื่องของข้อมูลที่มีคุณค่าในวันนี้นะครับผมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยกำลังเปลี่ยนผ่านอย่างแท้จริงนะครับทั้งในเชิงนโยบายเศรษฐกิจแล้วก็โครงสร้างบริษัทจดทะเบียนนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมากสำหรับนักลงทุนนะครับทาง Aberdeen ก็รู้สึกภูมิใจนะครับได้เป็นส่วนหนึ่งของ New Dawn of Japan นะครับในทางทีม Aberdeen ประเทศไทยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้าร่วมในวันนี้นะครับหากท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกองทุนหรือว่ามุมมองการลงทุนล่าสุดเนี่ยสามารถติดต่อทีมงานของเราได้ทุกเมื่อครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ